Sapan lôn seuôt sapa. Ya. Seulamat ka trok piôh beurijang geudong di jalan siat wahé syedara. Ya. Bèk ilèe teupat awai geutamong u dalam, tapi teupat reusam dilèe adat mapa. Reusam ngon tanong kana saboh jan nyoe adat lagan luar biasa. Betul. Sebab watèe trok kalon raja siuroe memang ganteng hana ban. Watèe trok datang luar biasa. Jinoe peutanyong bak tuan bisan peue na tujuan keunoe trok teuka. Meulimong-limong tuan bisan kuala ini, tuan bisan kuah kapai jitamong dua geuh limong kapai jibungka. Ya. Dan tuan bisan jak geukalon na dua lhèe limong jinoe peutanyong soe geuba keutuha. Ha. Soe meutuha agam, soe meutuha inong, nyan wajéb peutanyong bak trok teuka. Ha. Peue na tujuan beungoh peutanyong, oh nyan ngon tuha agam ngon inong dapat geujaweueb haba. Ya. Manyang that manyang, tuan bisan gunong alèh lam taék poh lapan takhon poh dua. Meunyoe keu gampông alamat tinggai kamoe sideh sagoe teuripa tuan bisan keunoe meuteuka. Oh. Meunyoe geutanyoe teuntang keujuan deungon butang lôn jaweueb haba. Betul. Yoh masa dilèe keunoe meudatang jak mita lahan dilèe wahé syedara. Oh. Lagak that pungo kamoe kalon dilèe rumoh nyoe masa saboh jan. Maka watèe nyan kamoe jok tanda. Ya. Nibak uroe nyoe kamoe mé kumbang, pakon hadang tanyoe di luwa. Limong-limong kapai jitamong diteubiet limong jitamong dua. Meunyoe geutanyoe masalah tuha agam ngon inong sarang ulôn dong lôn jaweueb haba. Ya. Tiep-tiep kamoe jak keunoe agam ngon inong lah. Nyoe tuha agam ngon inong cit na kamoe ba. Ya. Nyoe tuha agam geuchik pang gunong, nyoe tuha inong bak ngoh nubaya. Ya. Meunyoe nyang laén bèk lé meutanyoe cit dong meutamong keunoe meuteuka. Kru seumangat tuan bisan rahmat geutanyoe watèe teukeurok angén peududa. Ya. Tapi watèe trok tuan bisan jak na dua lhèe droe tujuan keunoe ka teupat lôn deungoe haba. Betul. Karena geujak intat raja siuroe nibak watèe nyoe ka trok keu geuba. Pakon jeuet ilat tuan bisan ho peue geujak ngon moto bunoe peue geujak ngon Honda. Meunyoe neuboh lé kuasa bunoe nyan sijeuem bak kantô ka trok geuteuka. Dari poh lapan meupreh lé kamoe sampoe ka teupeu uroe ka trok geuba. Nyang leubeh lucu tuan bisan kuala Idi pasti ka diwèh kuala Aceh raya Sarawak. Betul. Kupike lé kamoe peue hana lé daleh kahèk meupreh-preh tidak ayo paja. Jikak kalimah jikak kalileh, pike hana lé daleh neupok bak geuba. Nyang leubeh lucu tuan bisan kuéh ngon mangat ka lheueh meupeugleh dudoe ka teungoh jipak lam kama. Oh. Teunyata buet aneuk Kak Nur ka jak geuteh, ka hak-hak geuteh lé Kak Jawa. Oh, beuna. Jadi sebab teuka sampoe tan daleh buet nyoe ka meutéh laén that cara. Watèe lôn ingat até lôn angoe, sebab ka teupeu uroe bak otok geuba. Andai sijeuem teuk hana trok geutanyoe laén peugantoe lam ureueng awak keubah aja. Oh. Digantoe langsung gitu. Aneuk-aneuk meutueng-meutueng bak panjoe teungoh cot rumoh di beuh gok dua. Ya. Laén that haba tuan bisan nibak uroe nyoe keumeujok geulantoe geutanyoe dara. Ya. Ujoe cok awak tukang raja keunoe meusidroe, peue item dara uroe nyoe wahé syedara. Ya, betul. Peugah mata saboh goe jih nyoe kon linto nyoe nak linto geulantoe jih hana di hawa. Ateueh bak jamé tupée meulumpat ateueh bak langsat aneuk cém palang. Ya. Peumeu'ah kamoe meunyoe troh teulang bacut meuhambat bak jalan raya. Betul. Dikeue lôn rumoh tapula bungong cukôp meukeunong tapandang rupa. Meunyoe buet intat linto cit nyoe meuhôi inong hana peue nak tanyong cukôp trép bak tulèe-tulèe muka. Oh, iya. Peue lam ka Fatimah bunoe cukôp jai, cukôp that beutat, cukôp that keulat bak tulèe-tulèe muka. Oh. Bak geucok beudak tuan bisan ka meuraba teupông, bak geucok ija krueng ka meuraba tika. Bak geucok ija tawak ka meuraba beulago, nak lôn akan lôn kawöm wanita. Di mana saja rata daerah janji fadilah tetap poh dua. Ya, janji poh dua, poh dua. Hana salah lé tuan bisan lagèe geupeugah bak bidang sejarah lagak lagoena. Betul. Geupeugah nyoe di mana saja rata daerah nyoe janji fadilah tetap poh dua. Cit nyang meunan. Janji dak poh 10 pakon jikheun lé poh 12. Ujong kalon jih kheun lé poh 11 nyoe ka poh 4 ka trok bak jangka. Aduh. Tapi tuan bisan nyoe peue cit na salah. Nyoe linto ngon gagah keunan trok geuba. Jinoe kutanyong keu tuan bisan mangat-mangat gak gunong laén di Meulaboh memang lagak that lah tupée meulumpat di judo dua. Betul. Linto nyang geuba memang ganteng that, bukan lengkap syarat keunoe trok geuba. Oh, lengkap. Sebab syarat linto keunoe geuintat, bah nyang hana lengkap syarat nyan jeuet geupeurita. Jadi sebab geupeugah memang lagak that, nyang ka lengkap syarat peue-peue na geuba. Oh, meunan tuan bisan. Oh, meuteun timu laôt dan bakat, oh, meuteun barat geulumbang raya. Meunyoe geutanyong masalah adat ngon syarat, meunyoe kamoe ideh di Lôn Geubeujaga, nah, mulai jameun masalah adat ngon syarat sampoe inoe han geuh that meujaga. Ya. Na u teupawé kamoe mé teubé meuikat seureuta meuhat lason peumuda. Ya. Bintang saboh mu na cit meuintat, dalong meuleukat na cit kamoe ba. Dalong sikureueng na cit meuintat, asoe lam teumpat meumacam rupa. Nyan, nyan. Aneuk nyoe keupeue bak panjoe teungoh cot uroe di beuh dua. Ya. Walaupun teulat kamoe jak keunoe hana tuwoe kamoe mé cinta mata. Na kamoe meukueh meumacam lagoe meunyoe ka toe teuk jeuet Teungku buka. Jeuet Teungku buka neukalon keudroe, jeuet Teungku neucok bacut sapo neucuba rasa. Meunyoe hana mangat neupulang keu kamoe bah kamoe puwoe lagoe teuka. Meunurot takalon nyoe buet lagèe nyoe tuan bisan nyoe memang lagak lagoe na. Ya. Watèe ka teulat daleh jih that peue bagoe geupeugah bak kamoe meumacam rupa. Ya. Kuala Idi tuan bisan peuti ka jiwèh Kuala Aceh Raya that sawa. Memang watèe ka teulat keunoe nyang hana lé beureh, meusaboh SMS kan jeuet geukirém beurita. Peue geujak ngon moto keunoe nyan lagèe nyoe geupeugah daleh bak kamoe that hék bak mupreh keunoe yue pajan. Nah. Sampai ka seupôt uroe bak daleh han daleh, ka ie mata ka dilèh kamoe bak sira. Di mak dara bagoe ka geuduek meulhèe, peue hana lé daleh, lintèe-lintèe tu iba. Adak geutem teuk geupeugah nyang hana lé daleh, gobnyan ka duwèh hana lé geuduek itu iba. Kuala Pilah luwah that panté, Kuala Dambo ié bak ditông jalông. Ya. Na bacut teulah bèk that dipike, nyang peunteng akhé ka toh kamoe mè linto. Ya. Kon bak becak kamoe jak keunoe, oh Teungku Kade, kon bak RPT keunoe kamoe meutajông. Jeuet pat bak jalan tadi meuganti moto CRP nyan. Luar biasa. Na kamoe telepon, oh Teungku Kade, teumpat lam HP kamoe peurintah hantom tu. 16 droe kamoe telepon juga, tapi hana mungken salah HP bak tipu. Memang salah that kon bak dunia jai geupeuleumoh HP ngon merek tipu. Ya. Geupeugah moto merek CRP, moto meuganti merek Pajero. Watèe kukalon geujak ngon moto Carry, peue jak peudali ngon moto Pajero. Nyoe tuan bisan bèk geuta bukti bah, meunyoe meujanji bah siap, kata-kata banyak. Betul. Jinoe kutanyong meucukup keu tuan bisan, nyan linto ngon tampan memang lagak lagoe na. Betul. Di kamoe di Syiek Buya nyang peureulèe ajaran Islam, na pendidikan di bidang agama. Na tidak peureulèe kabosan, kadang bak kadang kita tamat juz amma. Ujoe geupeugah, ujoe geupeutang, nyan linto ngon tampan pun na ijak sikula. Meunyoe hana sikula dan tan seumayang, na jeuet geupeuriwang, kamoe laén hana mawah. Linto di Aceh, ujeuen di Medan, bicah geulumbang lam laôt Jawa. Ya. Meunyoe geutanyong bah pendidikan, neudeungoe beutrang neujaweueb haba. Ya. Yoh masa dilèe nyoe linto nyang tampan cukôp that manyang ka dijak sikula. Oh. Phon dijak kuliah hon nanggroe Jerman, ya. Nanggroe Jerman. Dudoe nibak nyan woe nyan hon nanggroe Belanda. Ya. Dijak cok S3 dipat di nanggroe Jepang, dudoe nibak nyan baru dipuwoe nyoe hon Teulipa. Ya. Toh Teulipa dijok jabatan nyan luwa ngon dalam ileumèe ka na. Keubah agama meunan cit macam neudeungoe beutrang lôn jaweueb haba. Ya. Habéh dipulo meunyoe tanoh-tanoh blang ileumèe Tuhan nyang jak mita. Ya. Phon dijak beuet ilèe ho Darussalam. Ya. Dudoe nibak nyan baru ho Samalanga. Geulap 5 thôn ilèe Darussalam, hana mungken linto nyang tampan buta agama. Ya. Nyang keujeuet dalam gunong ka tuan bisan dalam wék-wék keulapak sawét timoh meubaja. Betul. Linto kamoe pakat tidô bandét cit ureueng meurateb bak tikam sala. Ya. Meunyoe teuma seumayang dari kampung-kampung ampai cukup tetek baca doa kan. Memang lagak that tuan bisan gunong meumanyang beutôi meunyelah bak singgah mata. Ya. Meunyoe geupeugah linto barô lambông sikula manyang ho Jerman ya cok S2. Betul. Meunyoe bak geupiké patéh pihak nyan sipatu itam na made in Indonesia. Adak kalon sipatu ka na ka Jerman, tapi jih geupeugah lagèe nyan, ilmu dusta. Oh. Jadi sipatu macam lagak angkatan nyan na ka nibloe bak lhèe lapan, teuntèe bak lhèe lima. Bukon geutayang keu tuan bisan lôn ngirimkan made in online hana meuhoja. Ya. Yoh masa zaman geukheun made in online jinoe ka toh lom geuboh nan buntu antara. Ya. Donya ka maju cit nyoe lagèe nyan le perubahan segala rupa. Betul. Na tapi hati uroe nyoe di tuan bisan, ijok hinaan keu linto muda. Ka ipeugah nyoe sipatu nibak lhèe lapan atau linto barô nang didô nibak lhèe lima. Debat di luwa memang hana kamoe jak keudéh u nanggroe luwa, u nanggroe Jepang. Tapi kamoe pesan keudéh lewat Lazada. Nyoe keuh nyoe tuan bisan linto nyang tampan nyoe sipatu meuhai lagoe na. Memang hana salah lé watèe geukarang geupeugah geupesan nibak Lazada. Watèe kukalon nyan sipatu itam. Lagèe hitam si made in, made in naga na. Na ada di tiga tu dekat bak toko dua aja. Oh, ada geupeugah putéh ngon itam kan dipakai pihang nyan nyang geubuka. Sebab watèe kukalon bunoe ngon manyang lagak that uman linto tok buka. Meunyoe di kamoe pih jaga babu hana pun pantang bah lagak hana ban dipat agama. Meunyoe jak sikula memang tan jiôh lé keu sikula manyang, tapi ho Jepang jiacok S2. Bila ka bilang itu bukan agama. Lupa bapak di dia, ini barang makin luar biasa bagi pandang. Meunyoe ata luar di dalam kana bidang agama. Lagèe nyoe tuan bisan, perintah. Limong-limong kapai ditamong, diteubiet limong, ditanyong dua, kan? Betul. Segala macam nyoe ka lheueh neutanyong, tara ulôn dong lôn jaweueb haba. Cuman bacut teuk tuan bisan agam nyoe inong, peue jeuet meubalek tanyong wahai syedara? Ya. Ya, payah tabalek di tu, bèk tatem nyoe, kan? Ya. Boh panah putéh brat that meugeutah, boh apel mirah mangat that rasa. Memang lôn kalon bunoe dara barô rupa sép ceudah, bibi sép mirah bulat ngon aneuk mata. Betul. Tapi pikeue teumagun nyang peulemak guah. Itu'oh cicah ubi muda. Sabab di kamoe jeuet tipa teungku meutuwah na meumada ceudah hari wahai syedara. Nyang puloh meucit lagèe masalah gulèe bak pisang linto nyang tampan cit nyan syedara. Ban hawa linto keu gulèe bak pisang, payah tijik mantan tagun bak mawa. Meunyoe hana itu'oh teumagun teuk deungon seumeurah jadeh jigubah teuk linto laén mita. Meunyoe linto. Kru seumangat rahmat gurèe nyang tulông Tuhan, Tuhan ikan ka tampôh dena. Bèk that dihina nyoe dara barô nyang sudah upawa. Meunyoe bidang macam-macam luar biasa. Keunan ingat baroesa bak PKA 8. Nanti dara barô na ngon cok juara. Mudah-mudahan ureueng bisan peutingkat gulèe bak pisang nak dulu keumah jago ngabé raya. Oh, betul. Tapi meunyoe meunan teungku lagèe nyoe, kon kah? Aneuk peuduek ka lheueh ricok bak jambèe, tudong asèe ka lheueh lam bubông, ya. Sang ka meumada bak kamoe bilèe, bèk lé na lé kamoe lam rumoh tu'u. Neukalon kamoe geudoh kai phon bak ulèe liweue ngon bajèe nyoe tantang ka hijô. Meunyoe trép teuleupah teungku linto tinoe na dèh keu jadèh raya ulèe kamoe lagèe keu buku. Neupeuizin laju kamoe dalam bèk lé na hadang tinoe di luwa. Bila dimakan buah durian jangan ditelan biji-bijinya. Kalau kami masih dalam